ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯏꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦ. ꯚꯥꯞꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯨ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ. ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯛꯃꯣꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯎꯗꯦ. ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏ. ꯂꯩꯆꯤꯜꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ. ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏꯅ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯋꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯏ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯗꯤꯂꯤꯞꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯁꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯉꯛꯏ. ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ, ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯣꯟꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ. ꯒꯣꯔꯣꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯣ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡ ꯌꯩꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯣ. ꯄꯨꯡ ꯀꯣꯔꯇꯥꯟ ꯊꯤꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯁꯦꯕꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯗ ꯀꯌా ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯦꯕꯥꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯍꯧꯔꯁꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ. ꯑꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯅꯒ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯀꯨ ꯑꯁꯤ ꯆꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯀꯛ ꯋꯥꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯪꯉꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯄꯨꯡ ꯀꯣꯔꯇꯥꯟ ꯊꯤꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯒꯗꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯁꯤ? ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄ लाउब तौबा मतमदा लोइना खंगलबा माले. असी हायरगा लैकागी मियोइसिंगना सिबोन ngangnai. Matau karamna leitribano haidana hangba matamda mahaki nupiduna sak phulaga numidang wairamki matam asida sara wangki haidana hobe sakibaduna mahaksi thabak phulaga sibani haidana hairakle. Matau aduda mayam asisu tumin hektalei. Asum tawdana ngihaki matungda seba tauba laikagi mangpham tana puthoknaba haidana makhoisi marang tawraklaba tanjani. Gorobasu asi baksang asi pairaga ku manungda hapke haidana madu tawrakpa tanjaduda
ꯆꯦꯀꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯣꯔꯣꯕꯁꯨ ꯃꯤꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯣꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯣꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯒꯣꯔꯣꯕꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯍꯦꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏꯗ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯎꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯕꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯅꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯕꯁꯤ ꯇꯝꯅꯩꯌꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒꯣꯔꯣꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯏꯪꯉꯤ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯏꯁ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯒꯣꯔꯣꯕꯥ ꯒꯣꯔꯣꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯏꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯒꯣꯔꯣꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯊꯥꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯤꯠꯂꯛꯇꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯟꯕꯗꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦꯗꯣ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯒꯣꯔꯣꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯊꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯪꯍꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯪꯕꯨꯗꯤ ꯏꯪꯍꯟꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯏꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯠꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯈꯦꯠꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯌꯨ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄꯁꯨ ꯍꯧꯔꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯖꯥꯎꯁꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄꯗꯣ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯅ ꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯤꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯥꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯄꯗꯁꯨ
Nupi angang da katuk karan yamna tai haiba paw masu yamna taki. Aisu thoidokpadi khangdeda mina sibon ngang na bagi wani. Kanagumba khara na mo asum nairai. Adugi pawdo aisu yamna taki. Ado sengibra sengdabra haibadi aisu khangdi. Akhoi gi halaman singna sibon khara ngang naki. Asumna makhoisi wari watai khara sanaduna nakal thangba sarugadomda yu adumak thaknaduna leiri. Ngai haktang leiraba matungda makhona purakliba yu asi mapung marai phana purak ngaurakli. Mai thabasi so asi baksang asi thindatuna saklaga olhanlaga mai ase pungtum tumna saklaga sanglaga haibagi wakhalga loina kaukri. Laikai gi halamana angang sa ngasigi numisimadi thakmin saminaba se pulap thakminare adubu matong manawdadi asigumba thabaga si thakki airabasu nakhoi tongana saigi matai sida thoklaga thau aikhoi hangi su tongana thakki nakhoi ga pulap thakminaba si bevhara mai kai ba mali laikai gi halla duna hairakli bo wafamado maduda naha kharana matong manawdi pulap puna thakminagum si aidana makhoi su dum khaiki asumna ngai haktang leiraba matungda kadomdagino khangdi tabada yamna hinadraba mai sakpagi makhol adugi manung aduda karigumba khonjal ama taba horakli kainoda mai sakpagi khonjal asigi manung asida karigumba ama itau tobugum tawida Dilipna hairakpani maduda thangnana leiriba gorobana mu itaw kari makhol taragi itaw khangdida mai saiba manung asidagi si sauraga karigumba amana ngangbagumna makhol khara tadro hairakli bo aphamadu goroba sumuna tai adubu haibaga tawbaga si haidana sauraga sakliba manung aduda kanagumba khonjal amana na hebagumna makhol khara tarakli tasena hairabada mai bahal jawgi haksang asi tangkhai phawba sakpa horaklabani tawriba tariba mayam pumnamak singasi laikai gi halaman singdi karigumba amate hektadi sumna lairingai matam maduda halaman singasisu karigumba amate hektadana dumak makhoi gi thakpham thokpa yudo dumak thaktuna lai asomdana Dilip amadi goroba mabani su yu thakna tarakliba makhol mayam asi asum hen hauna tabagum tawrakli gorobana itaw tarakliba khonjal asidi ai duon thona hektan khreda sigi mai saiba marak asidagi natra asi hairagani sadumak yengnai adubu ngihaktangi matungda taramba mayam pumnamak singado loina hekta phakre asumna lairingai matam maduda sorok thangba maike somda haipe yengsilui Dilipsu sorok thangba maike som maduda kanagumba miyoi ama muksuk muna saptingba makhai lepaga lairibado mahaksu urakli madu ubada gorobada khuningna kakakwai goroba su kedaurage haidana mamai laithoktuna Dilipta yengi Dilipna itaw to ada leiri sikarino mina trosibo wangthang wangaga muksuk muna leiri se gorobo su kadaino haidana yengi handamakti goroba karigumba amate udre gorobana itaw karigumba amate udida kadaidano Dilipna to agi sigi sorok mataida yungliba wa sigi hek nakal thangba saruga sida lepaga leirisi nangbu udabro goroba karigumba amate hek ude Dilipna itaw to ada leirisi nangbu udabro asumna hek hangba matam maduda goroba su karigumba amate hek ude haidan hairai asumna gorobana itaw kainoda aidi karigumba amata su ude sorokki matai thangbada leiriba sigi wa ama yungisi sigi manak asidadi kanagumba amatasu leiti ahangba ngakta lei Dilip su kaidaurage haidana wakhaldasu jaja yamna khalai ngasigi mahaki matawasi mamang thakki matamdasu amphak tawraktri haidana wakhaldasu khanjanarabani asumna leijingai matam maduda Dilipna itaw ai ngasigi numit asi isasi ihai hainadre yamna kiri itaw gorobana ngaikhoda aikhoi mayam ama asuk yamna leirisidi karigidamakte kigadoribano ngasai makhidagi mai saibani haidana toribasisu masa pumba loina khara saklaga makhong thangba jaga sidi kasu thudokpa amate hek tawdana saktabi leiribasidi se adugi wabudi laikagi halaman mayam ama su leiri sebase khara thuna loinaba kana no khara hangoi chawgandaba khara thangsau ama pairaga laklibasi
Masi thangsau si pairaga makhong asi kakthalaga muktangdi thamnaba hairaga yengsi. Asi hairaga ani si yu khara thaknaraba amuksu makha tana aduga wa makha tana mo hairai. Laikai gi lairiba halaman sing karigumba amata haijagi. Gorobagi wafamni. Laikai gi halaman sing amadi laikai gi anaha sing asina sumna hairai. Kari wafam lairai bungo goroba. Khura ai nang haijagaduriba wafam asi matam so khara-kharadagi thingjalakle hojik pung mapan tasilakle. Atai di masasi sakpa horaga magi khubom thangba saruga sibu saktribase khura sibu matau karamna. Yani atopa laikai dadi laikai khudingi mang loina sanakhre aikhoi gi laikai sikakta ngairabani. Makhong asi sanamatum nang chalo. Sigi thangsa wasi pairaga makhong ase mungtang kakthalo. Mamang dagi nang na aduma kaktuna lakpani. Aduga mabuk asida namsilamu. Sanamatum so adumak satkre. Thangsa wasi pairaga gorobadi masasi tantali. Nahan makaidi mapop amata kaidana tharaga ngasigi numisimadi makhong si suka agadaba. Ay di ontona hinaruidrida. Asi hairaga sanamatumdo saktriba makhong zagado mahaki yogi nisaga karigumba amata sungawbaga sangdri taplaw na pairaga makhong animak tubak hita kakthali maiba ahaljawgi. Sanamatum adumna kaktalaba matamda makhong ado tap pairaga thangalai karigumba ama ngamme haibagi matagumna. Laikai gi halamana hai kaino nang toido yu ngawriba ataknaribra ai tahoide. Asi hairaga tauno hairaga mayam asina thingli. Sanamatum sufagi tawbani haidana maron ka phairi tawraga hairai. Sanamatumna laikai gi halaman si ngaina phagi tawbanida thamage. Asi hairaga noki tawraga kaklaba maiba haljawgi makhong ado mabuk manungda kikit laung hekta namjili. Mai saktuna lairiba manung aduda maiba haljawgi saktam adusu akiba phangna lairabani. Sanamatumna hinglingai matamdana nupi sopa aduga sira matamdana khong mai saktaba. Ibo nang sima sira phawbada aikhoisi maruna yui haibado nang tawre hei. Asumna hek hairuba matam aduda maiba haljawgi mamit ado sakli tawraba mamai ado mamik khangpang panglaklei. Sanamatum sumadu urubada masasi khamprek khangi. Mami panglaklibado sanamatum tana adumak jinglai. Tawriba mong matawsing ado sanamatum su karino haidana prap sentholai. Laikai gi halaman singa sina kaidawrage haidan hangbada sanamatum masad iki. Sanamatumna sige mai sakliba sigi manungda. Asi hairaga makhudombi adumak thilli. Laikai gi halaman singa sina mai sakliba asigi manungda kaidawrage haidan hangli. Maduda sanamatum masasi thukatli. Yogini saga loina hekta kawrabani. Asumna lairingai matam maduda laikai gi hal chawbana hai sanamatum kaidawrage haiwani nangbo kaidawrage nangbo. Mama sigi mai sakliba sigi manungda mai bahal jawksi mami pangthorpagum tawi. Kari si baksang si mami pangthorai haiba. Kana se pulap punna mukta yengminasilao. Asi hairaga pulap punna yengminai. Adubu kanagumba amatasu makhuni yengliba pumnamak sing ado aranba oirami. Sanamatumda mamai onsilaklaba matungda sawbana sumna hairai. Hai sanamatum aikhoi mayamda nangna sanaganu. Karigumba amatasu tawdana nangna karino. Mama hausi waida aina changsilaga yengbadasu mami pangthobbanida. Hai tauno ko hojiksi ahingki matam osilabani sanaganu. Asi hairaga sawbasu makhoigi yu thakpham thokpa makha tana dumak thaklaga laikhre. Ngai haktang lairaba matungda kadai waidagino khangti makhol ama taba horakle. Sorok thangba maikai somsida mi mari manga langlaga kosa sapagumna makhol khara tarakle. Makhol sing ado taba matamda lairiba mayam pumnamak sing ado su karino haidana wawa hekta lawba hawi. Makhoi sing adu su tariba khonjel mayam sing adu karino haiba gyamen ka amate hek tadrabani. Adu butarakliba khonjel mayam asi makhoi mayam asi su laidana loina yengi. Tarakliba khonjel asidi kadai waidagino sidi asi hairaga yengi. Adu butarakliba khonjel asidi kadomdagino haibado makhoi su gyamen ka amate hek tadrabani.
Asumna ngaihak lairaba matungda makhoi mayam asi mahai yu thakpasi loisilasi haidana marang taunarakli. Laikagi hal chawbana hai angang sa tarakliba khonjal asi karigumba ama itaw tawi se thakpa chabase khara thuna ngasigi oina loisilasi aduga seba tawbasi matik chana mutadi phajana tawsi asi hairaga chawbana hakibaduda laikagi thakminariba mayam adusu mathang prap thaknai aduga magi thaknariba mayam singado masi marum amada loine langthoknai potloiriba se phajana khoijangna tawsi aidana makhoi mayam asisu wari watai sanakre asumna ngahaktang lairaba matungda mai bahal jawgi asi baksang asi mai thaba se pakn hekta loidi loimalak thabaduda mai bahal jawgi asi baksang asi loide haidana mayamna wawa hekta ngang bahungna rai mama mai tharibane haidana toriba sisu pakna loidi asibu karigino saubana masasi maina sakpase khara wahna thokle adunani kasu thudokpa amata tawroida asi hairaga mayam asisu ngihakta ngaikisi hairaga makhoi mayam asi wari watai sanai asumna ngihak lairaba matungda makhoisu asi baksang asi mai thaba pulap loisili saurapa pung 12 tasilakpa madugi matamda loirabani laikagi halaman singasina isa saisu sa sangnaba tawrasi natragadi mafam jaga si numidangi matamna goisili madugi sumathakta tawriba pumnamak singasi maiba sibana goisile daw aikhoisu khara yengdana thabaga se dumak tawgaduribani lao mangthong thingba sisu loisilabanina sangnaba tawrasi asi hairaga laikagi miyo singadusu mathang manaw naina sangba horakli gorobadi mahaksu tung han adumak yengaga adumak satli sanamatum sudu mangai sanamatum di tawkiba pumnamak sing masadu loina ithukthokatana kiraba phawrabani sanamatumna aibu ngasai thengnakiba mayam pumnamak sing adu tasengna aibu mit uribra natragana sengbagira mitabu ubo iraba swasengbagi uba boiraba swagi sasi kida asi hairaga mathanta murum soli ngaihaktang lairaba matungda sanamatum sumahaki thangjawodo pairaga du maksanglai mahaki imungda yugi nisado mungawba horakli aduna thangjawoduda kari karam tawribano habado maduga amata hek yengdri mapande sing thanamlibado masado samthokli aduga iru maithalujaba loisilaba matungda yare si oirabadi ai susang silaga du maktum lagi sasi wabana suyadri asi hairaga du maktum basang sili mahaki masana pairakliba thangado mahaki lukhumda thammi pare yum yoropase khara ne hektaida natragadi seba tawpham aduda tawriba mayam pumnamak singado aigi sasi laita pham samate he khangdrabani asi hairaga sanamatum adumaktum thari ngai haktang lairaba matungda sanamatumgi lukhumda thamliba thangado karigumba ama itaw tawraga lengba horakli sanamatumdi masasi siba makhai adumaktum thari lukhumda thamliba thangadasu naina hekta pungtai taijibani aduga sanamatumgi mamangdana mai bahal jaw se laklaga makuta thangjaw ama pairaga lakli sanamatumsu mai bahal jaw gi sakta masi uba matamda masasi thakatlaga mai ba ma ahal jaw haidana masilda murum solaga kaurami asum nek sonduna leiringai matam aduda mai bahal jaw gi thawai asi sopra prap laklaga sanamatumgi manakta khara thuni oksilakli tawriba thabak mayam asi uba matamda sanamatum masasi pa khatli sanamatum sumamangda ma thawai da bu hinglabadi haidana kosen sendun honai adu bu paya mata laite sanamatumgi wakhalda adum chelaga hingani haidana khaliba wakhalado madu lali asumna sanamatum koitan tanarakliba mai bahal jawgi thawai adu su sanamatumgi phangnaba mahaksu adumak tanaba lepti sanamatum su taibang phauna aibu amukta kambiyo hairaga lawi adubu mamaga mapaga de dumak nungaina pothakiba matam oibana kanagumba amata swagulaktri sanamatum ngihaktang lairaba matungda mahaki wakhala se gyan imang na mikap thorakli masada su humangna loin hekta punjo sotli sanamatum tawriba pumnamak singa se karino haidana wakhalda su khalli
ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯅ ꯏꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯜꯂꯨꯖꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯅꯦꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯨꯛꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯐꯤ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯛꯑꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯃꯪꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯞ ꯆꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯅ ꯏꯁ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯚꯥꯞꯅ ꯄꯨꯡꯁꯥꯗ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯚꯥꯞꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯇꯨꯝꯊꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗꯕꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯅꯥꯃꯇꯨꯝꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯏꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ
Asi hairaga sanamatumsu yenge haidan hek tauba matam maduda lukumda leiriba thang ado kanagumba misak ama muksuk muna mahaki phamang aduda lepaga leirami madu pairaga sanamatum madu uruba matamda gyan imang mangle maiba ahal jawgi sakta moina su tawi sanamatum na yenglibado sanamatum na summana yengsimbada asumna masa mathanta masilda solai maiba ahal jaw Asi hairake hek sonba matam aduda maiba ahal jawgi makutta pairiba thangchawado maduna sanamatumgi makokte hekta khaiba makai khaidarai sanamatum karigumba amata hek lawba ngamhaudrae mama mapa su adumak nungaina pothari maiba ahal jawgi thawai aduna laklaga sanamatum ase khudakta hatlibasi mahaki asiba haksang ado ngasai sanamatumna paiduna kakhibado maduna suni madugi sumathakta mahaki haksang asi madudagi thorakpa I mayam sing aduna sanamatumgi thangjaw sida adumak paklaga sakrabani maram asina sanamatum asi maiba ahal jawna hatpani asuna tawram laba matung sanamatum adu ina pirpir lawn hekta kapi phamung aduda mahaki kaado madi ina pungang hekta nganglaga loina pumchai chairabani asumna numit asi haukhre nongalakpa matamda sanamatumgi mamana mahakasi tumbawkolak mande haidana hawdokpa sanglakpa matamda masanupagi phibam adu ubada sanamatumgi mamado masadur gyamen tadana wanthakre masanupagi phibam adudi makoktagi khaidarakpaduna makhwang phawba adumak tuba tuppa makai tangkhai taraga leiriba misi aduda masasi kibe mankhidana yamna kanhekta lawkhibani sanamatumgi mapadusu sensilakli tawriba phibam asida mahaksu karino haidana masasi pakhatpa thukatpaga loinana kappa lawba horkli asum tawdana laikagi miyam sing asisu mathang kaidawrage haidana saklapa matamda sanamatumgi misi asi ubada laikagi miyoi sing asisu loina kinarabani mataw karamna tawribano haidana hangi adubu mamaga mapa anina ahing tumlingaida tawkiba thabaknina makusu karigumba amata hek khangawdre haidana makhoi sairami sanamatumgi asiba haksang asi laikagi miyam singna yengbada aki tujungbana pik thalabani Kamain tawrino sibo asigi khusi asidi mamang thakki matamda laikai sida mufak thingnakidrida gorobana hairakpani maduda Dilipna mamang thakki matamda sumaina siba sidi akhodi amufak thingnadri naraga kaina tawraga sibani adubu gari accident da phibam kaina sibani asigi mataw sidi akhodi amufak suraktri laikai gi miyoi sing asisu pairaga thangdoksi aibase kanagumba amata sungamdrabani adubu thangdoktabadi adabanina adumak thangdokli asum tawdana sanamatumgi seba asisu mapung phana laikagi miyam changduna loisili nongma numit amadi maiba ahal jawgi sorat manungsu oiribani laikagi alaman sing asina sorat asi matik chana loisimba phawda makhoina sauna mateng pangli nongma numit ama Dilip amadi Goroba laikhidraba maiba ahal jawgi mayumda parap lakpani asumna lakpa matam maduda kanagumba matek leiramdi asi phamasida jar sanagi haidana tawbani indile kanagumba matasu leiti kamai tawdiba sidia aisu khangti numidang wairamgi matam asidi mi adum tinti tilabani adubu tinbadi lairadana sumang asida mai phaw amata thandi lawsi sangsilaga muktang hangsi kanana khangba ini leiramadi asi hairaga prap changlai ngaihaktang leiraba matungda sumangda yori aduga ini hairaga yamna kana kauba horai asum tawdana thong asisu ihai haisilaga leirami kaino Goroba kanamta leitrabro sibo Dilip ki wahai aduda Gorobana ai su khangdida ini su amatal kaubaga amata hektadi kamain tawba sidi ine asi hairaga kawi asum ne kauba matam aduda makoigi hingkhola aduda horiba haibong pambiado masa mathanta kanagumba amana nombagumna mathanta nomba horakli madu uba matamda Gorobana itaw tu ada haibong pambi ase mathanta kanagumba amana nomi sinang ubra Dilip ti karigumba amata ude haidana mahakse masalai thoktana yengi kadaidano kanagumba amata usudana hai haibong pambi si yengwaibani kadaidano nangna yengido ure haibong pambi si nomi si ai ure asi hairaga leiringai matam aduda
kok kok haina kanagumba ama imungdagi thorakpagum makhol khara taba horakle makhol adu hek tabaga mamai lesinge haidana tawi adubu Dilipna asumna hairai ngai khoita maya si lesingi kumsi haibong pambi asida kanagumba ama nomlaga leiribasi si amutang yengkisi asi hairaga Dilipna haibong pambi adomda leiribado madum munna yengi ngai haktang leiraba matungda haibong pambi asi masa mathanta pere pere hairamlaba matung saplepkhre Dilipna ita saplepkhre Dilip amadi Goroba tawriba mong matawsing asida masasi ngaw ngawri Goroba na hairai ita mafam jaga asida akhoi kuina panthaduna leiragum sira akhoi mafam jaga asida kuina panthaduna leirabadi afaba amate hek oigadaba mandre ngai khoda adum ngyaktang oraba swangkisi asi hairaga prap sangsilaklaga masasing asi mamai laithoktuna yenglai adubu housing ngaktangi mamangda kanagumba ama thoklaga laikibado amatasu leiramdre ine asumna muksu kawi adubu manung asida kanagumba amatasu khumlaktabaduda makhoi gi masasi ipa pakhalabani ita law sanaba tawrasi kanagumba amatasu khumlaktre aduga misu kanagumba amata lakti asi hairaga makhoi ani si thoki haidana hek tawba matam maduda thong ase kanagumba amana haidorakpagumna ge launa haidorakle makhoi su makhola do taba matam maduda salamba pumnamak singado sapsapekta lepi Dilipna ita maya silasilaga mutang yengsi asi hairaga pulap laisilakpani adubu thong haidorakpagi wani kanagumba amatasu mapalda tholakti Dilipna hausi waida thong ase haidorakkiba taine aduga kanagumba amatasu tholakti asumna yengduna leirengai kanagumba mioiba amagi khusasi thongbana aduda pairaga khutki pambo maduna imungda leibagum mamitta uba horakle ani si tawriba mong matawsing aduda yengi asumna leiringai matam maduda kadum thangba sarukdagino khangdi jingka mathak asida dong dong lauba makhol khara tarakpani ita kaino tawriba sibo nangsu khangdi aisu khangdi sapmanai asumna ni si wari sanai ngai haktang leiraba matungda maiba ahal jauki mahaki masa karum tawraba saktamado ngasai mahaki makhut adusu tapna pairaga thongban tamna inthorakle aduga maiba ahal jauki saktam karum tawrabado thongban aduda nophet taungna duma ubrakna sitlaga tapli tholai madu uba matam maduda ani do khamprek khanglaga kai dana do maksiali asum tawdana senthoraklaba matam maduda kanagumba amatasu sorok asida sanadabani adubu makhoina sumasum selakpa matam maduda laikagi hal khara sulai hai Dilip kaidoragene nangbo mama khoisi sidore mama hai kaidorage nangbo to ada imanaba Goroba sisu chelai basine mama Goroba do para lai Goroba masado sor thabet holaga mama khura akhoi siba tare hai nabani bu kaidorage siba tare ngasaidagi haribado awado mayek sina mutadi hayuse se wado mayek sina muta hayuse asumna hek haiba matam maduda Goroba amadi Dilip masasi phathari aduga ngasai thokiba wari singada loina tamle he adugi oire kesu thoidokpa tawrosi akhoi ga pulap chamina sila mama khura akhoi ngasigi oina di chalaroigi khura hoi mama hoi pulap adum chapiro asi hairaga do maksakre asum tawdana mai bahal jauki sorat hayeng ni haibagi numit adugi numidangni makhoisi jwar sanaduna lai laika gi mio sing sodamak jwar sanaduna laibani laika gi ahal chawba sisu sanaba domak yawi chawbana hairai angangsa jwar sanaba sing asigi di matang asida losilasi tumba sisu adumak thenglabadi sasi thengna hokolagai sasi nungaiti aduna khoi losilasi hayeng so sorat laibani na kai keno thaba khara su sin balang ba tawdaba yaro asumna hainaraba matungda magi mafam singda loina hekta sangnai adubu sawbadi yum halamdai gi matam maduda mapala mutang thoki haidana laikhidraba amaiba ahal jaugi yana kha thangba domda lakle ahal jaugi yana kha domda mapal thoktuna leijingai matam maduda kadom thangba sarukdagi no khangdi ising marik tarakpagumna makok aduda pup laun hekta tarai kainoda nongsu tadana asi hairaga
Saubasu pairaga haifet yengi. Namnap lawi. Adubu amamba marak aduda gyamenga amate hek taadi. Karino haibadu. Kainoda. Aigi kokthak asida daraklibasina. Kaino sibo. Asi hairaga saubasu wakal jajat ki yamna khalli. Ngai haktang lairaba matungda saubasu thoklage haidana tawba matam maduda. Karigumba posak ama sangkhatpagumna kokok haina makhol khara taaba horkli. Saubasu karino haidana sablepi. Adubu masang masadi amata uba phangdi. Asumna lairingai matam asida saubana. Kainoda. Aigi wakal nara natragana karino. Kokok haina makholdi dumaktai adubu karigumba amatadi uba phangdi. Asumna hek haikiba matam aduda ukak wakak khara mayam punsilaga sallaga makhoi mayam sangduna sangkiba kuwado maduga sap manaba mawngda ahal jawgi kuwaduga sap manaba mawngda jara jara inthoraklei. Aduga ku manung aduda kanagumba ama laibagumna saubasu haifet amamba marak aduda ui. Ku natra sidi mani kuni. Asi hairaga saubasu ningjing mangjing aduna lairingai. Karom tawraba ahal jawgi saktam adu ku manung adudagi satlaun hektal haugalai. Mataw aduda tawriba pumnamak asi karino haidana saubasu masamana sap hekta yunglaga masasi kamprek khangi. Adumna tawrakpaduda sauba masado masasi phatlawna laitholaga siangge haidana tawba matam maduda mahaki matung thangba sarukta ahal jawgi khonjelda sauba hairaga yamna kiraba khonjel amada ngangba horkli. Sauba so hanna phawba yengba tawdadumak prap siali. Asum tawduna mahaki masasi akibutu jungbana pik thalaba matungda laudana dumak siali. Mahakna sum sorokta na dumak sialakpada amamba marak aduda karigumba posak amada mahaksi khudinari. Saubana Haish, amamba marak asida igi sana khudinari basna kana. Asi hairaga hanna phawba yengba matam maduda mahaki mamangda khudinari ba misak adu lepaga leirami. Kanagumba amata hek oiramde. Ahal jawgi masagi kuduga aduga mahaki masaduga karom tawraba phibam maduga masasi yengbada yamna kire. Sauba masado prap amuk siangge tawi adubu upay amata leitre. Ahal jawgi makhut aduna tap launa pairakle ngaksam maduda aduga saubadu turel tamna dumak puthakre. Asumna saubadu ising manung aduda dumak namsinduna hatkre. Noangalaba matungda saubagi asi baksang adaw phangli. Laikai ki miyoy sing asi suhandak marak tawriba mawang mutok sing asi loy na kinare. Asum tawdana laikai sida thokliba wathok mayam asi si kiba ahal jaw asi mahaki kuduga loy na adumak mahaki masasi kanano asat awok sing na uba horakle. Asum na tawriba mawang mutok sing asida makhoi mayam asi loy na kinarabani. Laikai sina sibon ngangne. Mai ba ahal jawgi thawai asi laikai sida adumak thoktuna leire. Thokliba se mahak masa mathanta khakta oiradi bhai mahaki kusi suplap yawn hekta thokle haidana laikai gi miyoy sing asi loina kinare. Asum tawdana matam khara haukraba matungda maiba ama tawraga lai phajana khuram thokle. Handa mukti lai khuram thokpa matam maduda maiba sna sumna hai. Laikai si khara awana pigi haidana mahakna tawramli. Adubu kasu thudokpa amata tawraroida haujikti lai se matik chana phajana khuram thoklabanina karigumba amata su tawraklaroida. Phare. Asi hairaga lai phajana khuram thoklaba matungda laikai gi awana tariba mayam pumnamaksing maiba ahal jawgi thawai adusu lai phajana khuram thoklaba matungda karigumba amata hek tawrakhidre. Masigi makha tarakpadi khunja sing asisu hanagi matawgumna nungaina ingna sikna dumak laikre. Masigi matungda maiba ahal jawgi nupi adusu masa mathanta dumak laibana tupak tufai chalaga dumak mahaksu matam khara lairaba matungda sikre. Makhoigi yumpham asi laikai mayam sangduna thugairi. Asumna maiba ahal jawgi mayum asi thugairaba matungda mayam asisu hana tawramba pumnamak sing adu laiga khuram thokibaga karigumba amata hek tawdana yamna nungaina ingna sikna laikre. Wari asi matang asida losinjari. Wari asi nungai birabadi like amadi subscribe share tobiramo haiduna jari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjaragi. Mathangi warida mo hana thengnarasi.